Ok, let's start the class now. E nou Zoom pe deza travay. Tou bann zanfan deza dan Zoom la. Ok. E mo'nn fini share mo desktop. Vwala, nou ena bann partisipan ki pe swiv laklas. Sa nou'nn koze. Mintnan, devwar ki nou pe al fer, se dan Microsoft Access, zot ena enn liv ki nou sipoze ouver. Vwala, zot liv. Zot liv, se sa liv la, vwala. Ok, grade 9. E dernie sapit nou pe gete zordi, dernie sapit se database. E zordi nou pe focus plis lor kouma fer queries. Mo espere tou mars bien e nou explik sa. Ok. Vwala. Vwala, sa ki nou pe diskite zordi. Vwala, ki paz li ete dan zot liv, zot kapav ouver zot liv, nou tcheke. Premie, mo pou montre zot kouma fer enn table, e dan table la, nou pou met tou sa bann ransegnman la. Vwala. Okay, so what we are going to do, this is our chapter database, e nou pou kre enn tab. Bon, pou fer sa, mo al dan Microsoft Access. Mo espere mo montre zot kouma fer Microsoft Access. Vwala, mo'nn fini ouver Microsoft Access. Mo'nn fini fer table la. Ok, mo pe ouver li. Ok, me pou bann zelev ki pa kone, ok, pou bann zelev ki pa kone kouma ouver Microsoft Access, mo pou sey montre zot la. E table la, normalman, mo'nn fini fer. Bizin zot devwar, zot bizin fini met table la. Mo espere zot pe trouv mo lekran, si pa pe trouve, zot zoom. Bon, pou bann zelev ki pa kone kouma servi Microsoft Access, li bizin ale, li bizin kone kouma ouver Access. Ok, vwala. Vwala Microsoft Access. Li ouver Microsoft Access e laba li swazir enn blank database. Korek, new. Vwala. Donk, vwala, bizin kone. E li swazir blank database. Ler li fini swazir blank database, ki li fer, li browse. Ok, tou zelev pe swiv. Si zot kapav tegn zot mikro, zot tegn zot mikro. Zot browse e zot dir kot pou save li. Ok, hello, please. Tegn zot mikro, silvouple. Vwala, tegn zot mikro pou mo pa tann background, bann background. Ok. Mintnan la, mo pe montre zot kouma dan Microsoft Access, mo'nn ale, mo pe save enn dokiman. Meton mo save dokiman la enn plas dan mo desktop. Ok. E mo met sa grade, GRADE, grade 9. Vwala, grade 9, dizon nou apel li lesson 1. Korek? Sa, samem zot pou bizin fer la, hein. Mo fer enn video osi anmemtan, pou zot kone kouma fer sa. Lerla nou klik lor create. Mo pe al tro vit. Nou klik lor create. Tou zanfan korek. Mintnan, ler nou fini klik lor create, li kre enn tab. Aster, nou bizin save sa tab la. Vwala, nou fer save. E nou donn tab la enn nom. E dapre nou liv, ki nom nou bizin donn tab la? Ale, samem ki nou pe fer la, dan zot liv, ki paz nou ete? Nou dan paz, anfin, ki paz nou ete la? Paz 203. Ale, right. Sa tab la ki nou pe kre, the table that we are creating, what is the name of the table? Books. Ale, zanfan. Nou vinn la, nou apel books. Vwala. Samem devwar zot ena pou soumet mwa taler la. Nou pe kre tab la apel books. Mo'nn fini kre li, mo'nn al tro vit. Vwala, tab la inn kre, li apel books. Mintnan, dan tab ki ena books, ki ki nou ena dan tab la? Nou ena, ale, nou poz sa kestion la Oubey. Oubey, yer nou ti explike. Nou ti dir enn tab, li forme par bann kolonn, apre li forme par bann row. Mintnan, komie kolonn nou ena? Ale, Oubey, komie kolonn nou ena? Mo espere Oubey pe swiv. Wit kolonn. Enn, de, trwa, kat, sink, sis, set, wit. Mintnan, sa bann kolonn la, ena enn lot mo, enn lot nom nou donn li dan database. Kouma nou apel bann kolonn dan database? Nou ti fer yer. What is the name of the column? Fields. Tre bien. Fields. Very good. E nou ena wit fields, to'nn dir mwa. Enn, de, trwa, kat, sink, sis, set, wit. Me sa bann fields la, ena enn fields pli inportan ladan. Seki rekonet sak liv, sa fields la, kouma apele? Fields pli inportan, book ID. Ena enn nom spesial donn sa field la. Ki nom nou donn sa field la, Oubey? Wi, tre bien. Primary key. Si dan lexame, li donn zot enn kestion, li dir koumsa, "What is a primary key?" Book ID is a primary key. Dakor? Ale, bann row, konbien row nou ena? Enn, de, trwa, kat, sink. Konbien row nou ena? Sink. Ale, enn kestion vini pou zot. What is the name, how we call a row in a database? Row, kouma nou apel li? Parey kouma kolonn nou apel fields. Row, kouma nou apel li? Records, tre, tre bien. Row apel records. Mintnan, sa tab la apel books. Nou al get dan Microsoft Access, nou fini kre nou tab apel books. Mintnan, kouma nou pou kre nou bann fields? Kouma nou pou kre nou bann fields? Get bien. Nou right click ladan, nou al dan design view. Zot trouve la? Swa, si nou pa right click ladan, nou al dan design view, get lao mo mouse. Zot trouve la? Nou rant dan design la. Ok, design view. Ler nou rant dan design view, la nou koumans tipe. Nou kre nou bann, ki nou kre, zanfan? Nou bann fields. Ale, premie fields la, kouma apele, Oubay? What is the name of the first field? Li apel book ID. Vedir mo pou donn li so nom. Vwala, book ID. Mintnan, book ID, si mo fer li vinn auto number, vedir otomatik, li pou vinn enn, de, trwa, kat, li pou ale. Si mo pa met li auto number, mo ti kapav vinn met li number. Me selman si mo met li number, mwa mo bizin donn nimero la enn, de, trwa. Me pliski dan tab la, li enn, de, trwa otomatik, mo les li auto number. Zot konpran kifer mo les li auto number? Li pou fer book ID, sakenn gagn enn ID otomatik. Premie liv, li pou donn li nimero 1. Deziem liv, li pou donn li nimero 2. Vedir, mo pena nanye pou fer, li pou donn bann liv la bann ID otomatik. Mintnan, deziem field, Oubay, kouma apele? Deziem field dan to tab, get to tab, si to liv devan twa. Dan to tab, deziem field, deziem kolonn, kouma apele? Ale, ale, reponn, deziem kolonn, kouma apele? Get li la. Bien, bon, title. Vedir, mo al dan mo database, mo kre title. Me selman, get bien, so data type, mo sanz li. Mo pa'nn fer li vinn auto number. Mo fer li vinn text. Vedir, mo pou gard bann alfabe ladan. E get anba size, so longer, 250 karakter, li tro long sa. Enn book title, 255 karakter, li tro long. Mo fer li vinn 25 apepre. Me zot kapav diminie li, zot. Ale, trwaziem field, kouma apele? Author name. Ale, mo fini donn li author name. Mintnan, so data type ki mo pou fer li vini? Text. So longer, apepre konbien mo pou mete? Ale, dizon mo met li enn 25 swa 15 par la. Mo pa met li 255, li pou pran boukou lespas. Lot, dir mwa lot. Year. Year kwa? Year publish. Ale, year publish, mo fini mete. So data type, mo kapav les li date text mem, me si mo les li text, mo bizin fer li vinn kat, swa mo fer li vinn number, swa mo fer li vinn text. Selman meyer, zot kapav fer li vinn date. Date and time. Ok, date and time, me zot bizin sanz so format isi. Ok, so format, zot bizin sanz li, zot bizin fer li vinn enn dat koumsa. Ok, bon, sa nou pou re-explike. Mintnan, ki reste, se language. Ok, language. Language, ki so data type, sa la ta dir mwa. Text. So longer, 255, tro long. Dizon nou met li enn dizenn. Bon, zot bizin konte maximum ki longer, lerla zot met li. Mo krwar maximum ena French avek English, non? Maximum ki longer li ete sa? English konbien alfabe sa? Set. Ale, mo ti kapav fer li vinn set. Ok, zot konpran? Dan plas fer li vinn 10, mo kapav fer li vinn set, parski maximum li set. Ale, ki reste aster? Number of pages. Number of pages. Li bon la, tou zanfan pe konpran? Number of pages, Shahil inn fini fer sa devwar la, mo trouve. Ok, e number of pages, nou met li number. Korek? Bon, koumsa zot kapav kontigne. Enn zafer zot remarke, nou met lakle laba kot book ID. Mo kapav tir lakle, mo kapav met lakle. Vedir mo fer li primary key. Tou zanfan korek? Mintnan, ler mo fini met, mo fini kre tou bann field. Mo pa'nn kre tou, mwa. Zot, zot bizin kre. Korek? Mwa, mo kre, mwa, mo montre kouma kre. Mintnan, zot bizin met bann, zot bizin ranpli li avek data. Vedir, nou fini kre so striktir la. Nou fini kre nou bann tab, nou fini kre nou kolonn, me aster nou bizin met data ladan. E pou met data, get mo mouse, mo al dan view. Korek? View. E mo, li dir mwa bizin save li, mo save li. Vwala, mintnan mo koumans ranpli aster. Ki mo pou ranpli? Premie liv, kouma apele? Le Petit Prince, non? Ale, right, Le Petit, P, E, T, I, T, Prince, PRINCE. Bon, la zot pe remarke kolonn la, mo kapav agrandi li tousala la. Ok, Le Petit Prince. Lerla mo ranpli author, mo pou ale. Eski zot korek, zot kapav ranpli sa tab la, parski mo perdi boukou letan dan ranpli tab la. Zot pou kapav ranpli li? Mo panse zot kapav tipe, zot kapav ranpli. Zot remark enn zafer, book ID inn gagn number 1 otomatik. Si mo al dan deziem liv, Harry Potter, zot trouve book ID inn gagn nimero 2 otomatik. Mo pa bizin fer lantre. Kifer? Parski mo ti met li auto number. Mintnan mo pou close sa, mo pa pou save li. Mo pou close li, don't save. Kifer mo pa'nn save li? Parski mo panse mo ti deza kre enn lot kot mo fini met tou bann data. Vwala. Mo ouver lot la. Parski mo pou al pli vit koumsa. Korek? Ok, mo espere tou zanfan pe trouve. Bon, la, zordi mo topic se, ok, vwala, mo ouver book. Vwala. Zot remarke, la, mo fini ranpli tou bann data pou zot. Ale, ale. Mintnan, zordi, ki nou pe al explike? Nou pa pe al explike kouma kre tab. Kre tab, tou zanfan inn fini fer dan dernie klas. Zordi, nou pe al fer query. Get dan zot liv, mo krwar paz 204. Chek enn kout, paz 204. Nou pe explike kouma kre enn query. Bon, premie zafer, what is a query? A query, ler nou fer query, zanfan, nou poz kestion. Vedir nou extract information, we search information. Vedir, query vedir poz kestion. Ler nou poz kestion, nou gagn repons. Me ler nou poz kestion, bizin enn criteria. Bon, sa ki mo pe al explik ou. Bon, query, kouma kre? Ou klik lor create. Zot trouve lao, create. Right, create. Tou zanfan inn trouve? Create. Ler mo klik lor create, lerla ki mo pe anvi create? Mo pe anvi create enn query. Bon, la, mo bouz sa enn tigit la. Sa pe zenn mwa enn tigit, mo avoy li anba. Bon, create query, get li la. Selman mo ena create query in wizard e mo ena create query in design. Les mo pran design la. Korek? Vwala, mo klik ladan. E ler mo klik ladan, li dir mwa ki zafer so query to pe al fer. Dizon, dan ki tab to pe al query. Mo pe al kre query dan book. Vedir mo azout sa tab la, book. Lerla mo close. E get sa, kouma li ete aster, mo pou explik sa. Korek? Sa mo query sa, zanfan. Dan ki zafer mo pe al query? Sa tab la. Sa tab la, kouma apele? Book. Korek? E anba, enn zafer bien inportan pou zot note, ler mo kre enn query dan design, vedir mo pe al query sa tab la, vedir mo pe al poz kestion lor sa tab la, mo pe al rod kiksoz lor sa tab la. E get la, ena bann fields, e ena table, ena sort, ena show, ena criteria. Nou klas pou baz pli boukou lor criteria. Ale, eski mo anvi book ID paret, mo klik lor la. Mo anvi title paret, mo klik lor la. Mo anvi author name paret, year publish paret. Ler mo double click ladan, ki arive? Li rant dan mo query. Bon, kot mo'nn arive? Page number la. Ale, book format e quantity dan stock. Mo double click ladan. Ler mo double click ladan, get tousala paret anba. Korek. Mintnan, ler sa paret, ki mo fer? Mo run the query. Get mo mouse, swiv mo mouse lao. Mo run the query. Ler pena okenn kriter, dan criteria, get mo pa ankor met nanye. Ler mo pa ankor met nanye, mo run query la, mo pou gagn tou zafer ki ena lor tab la. Tab la paret devan mwa, antie. Parski mo pa'nn dir filtre li. Mo'nn dir donn mwa tou repons. Vedir tou inn paret dan tab la. Mintnan, si mo ti anvi met enn kriter, mo pa anvi tou liv paret. Ekout mwa bien, query vedir, kouma dir, mo poz kestion. Mo anvi tou bann liv ki so langaz franse. Get sa row la, zot pe trouve criteria, zanfan? Criteria. Mo met enn kriter aster. La pa ti ena kriter. Ler pena kriter ki arive? Tou liv paret dan mo repons. Mintnan, mo re-retourn dan design. Zot pe trouve mo mouse lao, mo re-retourn dan design. Mo sanz design la. Mo dir, mintnan, mo anvi tou bann liv French. FRENCH. CH, mo'nn mal tipe la. French. Be li, Access otomatik, li pou met sa dan inverted comma. Zot trouve, li met sa dan inverted comma. Mintnan, li pa pou donn mwa tou liv aster. Kifer? Parski mo'nn met enn criteria. Mo'nn met enn kriter. Ki kriter mo'nn mete? Langaz franse. E ler mo run li, ki arive zanfan aster? Get la. Mo pa gagn tou liv aster kom repons. Mo gagn selman bann liv ki franse. Korek? Ki liv ki franse? Bann liv franse. Le Petit Prince, Harry Potter à l'école. Bon, mo panse, si zame klas la termine, mo pou re-upgrade li la. Korek, nou pou ena ankor enn 40 minit. Korek? Le Petit Prince pe paret, Harry Potter pe paret, e Cendrillon pe paret. Mintnan, si mo anvi modifie, mo re-al dan design, korek? Mo pa anvi liv franse. Me selman enn minit ar zot. Les nou retourn dan zot liv, pou zot kone dan zot liv ki kote mo pe explik sa. Vwala, mo retourn dan zot liv. Vwala, dan zot liv, seki mo pe explike, se la, adding query. Zot inn trouve? Mo pe add query. Me pou zot fer query, ki nou bizin fer? Met enn kriter. E ki kriter nou mete? Nou met langaz franse. Lerla ki li dir nou dan zot liv? Si nou met langaz franse, selman bann liv franse pou paret. Eski zot tou lezanfan pe konpran mwa? Selman liv franse pou paret. Dakor? E si zame mo ti anvi liv angle, zanfan, ki mo ti pou fer? Mo ti pou vinn la, mo ti pou sanz sa, mo pa ti pou met French la, ki mo ti pou mete? English. ENGLISH. Vedir kriter la sanze. Kriter la nepli angle aster, kriter la inn vinn, ki inn vini? Inn vinn angle. E si mo klik lor run, ki pou arive? Mo run sa query la. Mo pou gagn selman bann liv angle. E bann liv angle, mo ena de liv. Vwala ki inn paret. Dakor? Mintnan, mo retourn avek zot notes, zot liv. Vwala seki mo'nn explike. Mo'nn explike kouma azout query. Me selman, avan ou fer query, zanfan, ki ou bizin fer? Fer tab la. Ou bizin met data dan tab la. Ok? Ler ou fini met data dan tab la, zanfan, ou fini kre tab la, tab la ou bizin save li. Save li. Ki nom nou donn li? Books. E dan tab la, nou met nou bann kolonn, samem nou apel sa fields, e nou ranpli li ar bann records. Sak liv ena enn record, Le Petit Prince ena enn record, Harry Potter ena enn record, nou fini met record. Konbien record nou mete? Sink record. Lerla nou koumans poz kestion. Poz kestion vedir query. Ok? Koumadir nou poz kestion, nou gagn repons. Me query, dan Microsoft Access, query, nou bizin met kriter. E mo'nn montre zot kouma nou met kriter, criteria. Vwala, isi nou ti pe rod tou bann liv ki angle e franse. Mintnan, mo anvi resanz li. Non, nou al dan Design View, nou resanz li, nou retourn li avek franse. Par exanp, French. Ale, right. Nou retourn li French. FRENCH. Samem devwar zot bizin, non, mo'nn mal tipe la. FRENCH. Vwala. Samem devwar ki zot bizin avoy mwa. Run. E mo gagn tou liv franse. Mintnan, mo pe al tro vit. Si mo pe al tro vit, aret mwa. Zot kapav poz mwa kestion. Ale, enn lot kestion li pe poze aster. Li pe anvi kone komie liv nou ena plis ki 10 dan stok. Vwala, nou get enn kout komie liv ena plis ki 10 dan stok. Korek? Ou, anfet, si nou get tab la, komie liv ena plis ki 10 dan stok? Kisannla kapav dir mwa? Enn sel. Enn sel liv ena plis ki 10. Ki liv sa? Ale, right. Mintnan, si mo ti poz Microsoft sa kestion la, nou get enn kout Microsoft, eski li ti kapav reponn nou sa? Nou bizin modifie nou query. Swa nou fer enn lot query. Ale, nou al fer enn lot query avan. Korek? Mo save sa query la. Ale, mintnan mo save sa query la. Sa query ki mo ti fer la, taler la, mo apel li QRY, query. QRY, ouais, query. Ki query ti ete la? French books, non? French book. FRENCH. French books. Ok, sa mo save li. Par exanp, mo save li. Mintnan, nou pou al fer enn deziem query. Dan sa deziem query la, ki nou pe al rode, zanfan? Nou pe al rode komie liv ena plis ki 10 dan stok. Ale, pou fer enn query, ki nou fer? Nou al lor Create. Deziem kot nou klike, Query Design. E trwaziem ki nou fer? Nou azout nou tab, Books. E ler nou fini azout nou tab, tou bann field ki nou anvi paret, nou double click ladan, double click ladan, double click ladan, double click, double click, double click. Atann, pages, number pages, pa ti ale, inn ale aster. Ale, book format, quantity. Ale, zanfan, dir mwa, kot dan criteria, nou bizin met enn kriter. Get sa kolonn row la, criteria. Nou vinn la, ki nou fer? Nou met li pli gran ou egal 10, meton. Pli gran ou egal, ekrir koumsa. Pli gran e egal 10. Vedir, ki liv ena plis ki 10 dan stok? Ale, mo finn met mo criteria la. Mo run li mintnan. Ler mo run li, vwala. Atann, ena enn ti problem lor sintax. Ena enn ti problem lor sintax. Wi, mo pa ti bizin met equal to la. Equal to la tire, vwala, pli gran ki 10. Non, mo kouma bizin ekrir pli gran ou egal 10, enn minit. La, pli gran ou egal 10. Ale, nou run li aster. Vwala. Enn sel liv inn paret kom repons, se Le Petit Prince. Mintnan, si mo anvi sanz kriter la, kondision la, mo anvi sanz li, mo revinn dan design. Mintnan, mo anvi kone komie liv ena plis ki 8 ou egal 8. Ok? Vwala, mo sanz li la. Komie liv ena plis ki 8 ou egal 8? Ki bann liv pou paret? Ala, la, nou gete. Trwa liv inn paret. Le Petit Prince, Harry Potter à l'école e Cendrillon inn paret. Sa trwa liv la, nou ena plis ki 8 oubien egal 8. Dakor? Vwala, mo'nn explike. Mintnan, nou kontigne dan nou explikasion. Mintnan, mo ti anvi kone anmemtan. Vedir, mo anvi kone komie liv franse, get sa bien. Komie liv li franse e anmemtan ena plis ki 10 dan stok. Bon, la ena de kriter anmemtan. Liv la bizin so langaz, bizin franse, e anmemtan so kantite dan stok, li bizin plis ki 10. Me la ena de kriter, nou zwenn zot par enn operater. Sa operater la apel and, A-N-D. Ki vedir and? Vedir anmemtan, zanfan. Ki vedir and? Vedir anmemtan. Bon, nou al dan nou criteria, dan nou query, nou query ankor la. Nou al dan so design, korek, nou al dan so design. Nou pou rod komie liv, komie ti dir pli gran ki 10. Ale, mintnan, bon, mo ti kapav met li 10, me les mo gard li 8 mem, parski 8, mo ena trwa liv, tel la ti paret. E anmemtan, mo anvi so langaz franse. Bon, si li anmemtan, zanfan, mo bizin met li dan mem row. Korek, dan mem row. Li bizin franse. F-R-E-N-C-H. Ok, F-R-E-N-C-H. Korek. Met li silent. Ok, French, mo'nn mal ekrir, F-R-E-N-C-H. Vwala. E zot trouve Microsoft Access, li met li dan inverted comma otomatik. Right. Mintnan, si mo run sa dapre zot, zanfan, komie liv pou ena ki ena pli boukou ki 8 dan stok e anmemtan ena bien liv franse? Si nou get bien, premie liv pou paret, Le Petit Prince, wi. E deziem, Harry Potter pou paret, e ankor enn Cendrillon pou paret. Wi, ale, zot tou inn dakor, li anmemtan franse avek sa. Ale, nou al get enn kout nou run query la. Vwala nou trwa liv ki inn paret. Dakor? Mintnan, si nou anvi modifie li, nou anvi modifie kriter, nou anvi enn liv, li angle, eski nou ena sa? Non. Nou pena okenn liv angle ki pli gran ki 8. Vwala, zot gagn enn ti lide kouma nou fer sa query la. Bon, nou bouz devan, be, selman enn zafer ki zot aprann isi. Si ena de kriter, vedir langaz bizin franse, e anmemtan kantite dan stok, li bizin pli gran ki 8, nou met li dan mem lalign sa criteria. Get sa row ki apel criteria la, sa de kriter la, nou met zot dan mem lalign. Korek? Mintnan, enn zafer ki mo pa'nn explike, mo ti anvi highlight. Si dizon mo pa anvi so year publish, mo pa anvi so number of pages paret, ki mo kapav fer? Mo kapav tir sa tik la kot show. Ler mo tir tik la kot show, li pa pou paret sa de repons la. Vedir selman book ID pou paret, title pou paret, author pou paret, langaz pou paret. Ale, dizon mo anvi tir sa book format la osi. Book format la osi, si mo anvi tire, li pa paret dan repons la, mo kapav tir tik la la. Pa met tik. Vedir tik la, se seki pou paret dan mo repons. E show, sa pa show. Mintnan, nou kontigne explike pou bann zanfan ki pe konpran. Si pa pe konpran, li kapav aret mwa. Ok? Shake, avoy enn hand koumsa, aret mwa, mo kapav explike. Vedir, nou ena de kriter. Ok, bon, nou pou fer enn lot meeting la. Ankor meeting la inn termine. Nou pou lans enn lot meeting la. Ok. Vwala, mo pe start enn lot meeting, zot join la. Mo espere sa marse. E si zot ena kestion, zot kapav arete, demann mwa, mo pou ed zot. E anmemtan, mo pe fer video lor YouTube, mo pe anvwaye pou ed tou zanfan. E li gratwit sa bann sesion la. Partaz sa avek zot bann kamarad. Ok. Vwala, zot tou pe join la. E kouma zot trouve, nou pe servi Zoom avek nou pe servi Classroom. Mintnan, mo profit lokazion pou montre bann zelev ki pa kone ki vedir Classroom. Mo ena enn Classroom. Pou COVID-19, nou fer sa special Classroom la. Se grad 9, setadir Form 3 ki nou ti pe apel li avan. E zour se merkredi, normalman nou abitie zwenn, me zordi espesial nou pe zwenn vandredi. Sa nou class code. Korek, sa nou class code. E laba tou bann zanfan ki'nn join, vwala tou bann zanfan ki'nn join. Ok, mo kapav trouv zot, mo kapav avoy zot mo devwar. Vwala, laplipar zelev ki la. E devwar, vwala kouma mo avoy zot. Ok, vwala. Get ena bann zelev inn avoy mwa zot devwar, e mo kapav swiv zot devwar koumsa. Korek? Mo kapav swiv zot devwar koumsa. E meeting nou pe fer dan Zoom. Mintnan, nou kontigne explike, nou ti la. Nou gete tou bann zanfan inn fini zwenn la, dan join la. Ok. Vwala, nou gete enn kout si tou bann zanfan inn join. Wi, mo bizin share mo desktop la. Vwala. Vwala, mo share. Ok. Mintnan, nou kontigne, nou gete si tou bann zelev inn join la. Yes, laplipar inn join. Ok, can we start? So, nou ena de kriter. Dakor? Criteria 1, langaz li franse. Criteria 2, nou stok li plis ki 10, me nou, nou servi 8 parski nou trouv maximum liv, ena bann liv 8, si nou met 10, pli gran ki 10, nou pou ena enn sel liv. Nou sanz kriter la enn tipe, nou modifie, nou pe travay lor la. E operater and. AND vedir anmemtan. Me ena ankor enn operater, zot pou aprann taler inshallah, operator la pou apel or. Or vedir toulede pa neseser ariv anmemtan. Ant lede, enn oubien toulede pou arive. Ok, bon, nou kontigne dan nou liv. Nou al devan. And operator nou'nn explike, e nou ti pou gagn sa repons la si nou ti met kriter la pli gran ki 10, or equal to 10. E la, nou'nn fini explik sa, e nou'nn mete, nou'nn explike kouma rant dan Microsoft Access. Sa nou'nn fini explike, nou'nn fini mete kouma fer query, nou'nn explike kouma fer query. E nou'nn montre kouma rant dan design, e kouma kre table, kouma met tou bann data type dan table, sa tousala inn fini explike dan liv, e nou'nn servi sa bann notes la, nou'nn explike. E nou'nn ranpli avek bann data, sa tousala inn fini explike. Vwala. Mintnan, dan queries, nou ena bann kriter ankor zanfan. Kouma nou'nn explike taler la. Equal to. Ok. Vwala, equal to, less than, greater than. E la, mo ti get sa, nou ti get and operator. And vedir anmemtan arive, liv la oblize franse e anmemtan li bizin pli gran ki 10. Me nou, nou ti fer servi pli gran ou egal 10, me anmemtan nou ti met 8 nou. Mintnan, nou pou sanz operater, nou met or, get omilie. Dan plas and, nou pou servi or. Me dan Microsoft Access, mo pou explik zot kouma servi or operator. Ok, vwala. Mintnan, si nou ti anvi liv la franse oubien dan stok ena plis ki 8. La, nou bizin tir enn kriter depi la, nou bizin tir li depi la, nou bizin sanz lalinn. Get la, get kot mo mouse ete, zot trouv or la. Nou bizin sanz row, nou bizin sanz lalinn, nou bizin met pli gran ki 8 oubien 10 si zot pe servi. Ok, mwa, mo'nn sanz li, mo'nn fer li vinn 8. E la, mo'nn sanz li. Kifer mo'nn sanz row? Parski ler mo sanz row, get mo mouse, li vinn or la. Vedir sa de kriter la, li pa anmemtan. Si li dan mem lalinn, vedir anmemtan, vedir and. Si sa de kriter la, nou ti met li dan mem lalinn, li ti pou and. And vedir anmemtan. Me la, sa de kriter la, mo pa'nn met dan mem lalinn, mo'nn sanz lalinn, e deziem lalinn la, apel sa or. Ok? Or, vedir swa li franse liv la, oubien li pli gran ki 8 dan stok. E si nou run sa, nou get enn kout ki arive. Me malerezman, nou gagn mem repons parski dan nou tab, nou ena zis sa trwa liv la, et cetera. Mintnan, mo ti anvi sanz kriter la. Swa liv la li angle, oubien dan stok li pli gran ki 10, wit. La, nou al get enn kout, nou pou gagn lot kalite repons. Vedir, nou pa pou met li franse, sa, nou modifie li. Nou gete zot rezonnman ki dir mwa. Vedir, mo bizin enn liv angle, oubien bizin ena dan stok. Me li kapav enn liv angle, English, E N G L I S H. Vwala. Liv la, li angle. Swa dan stok mo ena plis ki 10. Dapre zot, ki repons mo pou gagn? Liv la, swa li angle, swa li plis ki 10. Oubien anmemtan. Bon, la mo trouve Petit Prince pou paret parski li plis ki 10. Liv Harry Potter a lekol pa pou paret. Trwaziem liv, The Monkey pa pou paret, and Donkey pa pou paret. Kifer pa ena plis ki 10. Non, non, li pou paret parski li enn liv angle. Ok. E katriem liv, Harry Potter and the Goblet of Fire, sa pou paret. Cendrillon pa pou paret. Eski zot dakor? Ale, nou rann li, nou gete. Vedir, swa li enn liv angle, swa ena plis ki 10 dan stok. Ant lede oubien toulede anmemtan pou arive. E ler nou rann li, vwala nou repons ki nou gagne. Korek, zanfan? Si zot ena kestion, zot kapav poz mwa. La ki zot aprann, zanfan, zot aprann OR, OR operator. E ki zot aprann, si ena de kriter e operater la li OR, nou bizin sanz lalinn parski sa deziem lalinn la anba kriter se OR. Me si nou kriter pa ti OR, nou kriter ti AND. Get kouma AND, AND vedir dan mem row. Get sa la, kot mo mouse ete, li AND. Si li AND, ki vedir, zanfan, nou bizin met li dan mem lalinn. Mo espere tou zanfan pe konpran. AND vedir nou met li anmemtan, dan mem lalinn, anmemtan, greater equal to 10. Sa vedir AND. E OR ki vedir, nou sanz lalinn parski deziem lalinn anba se OR. Vedir nou met li greater or equal to 10 anba, nou sanz lalinn. E ler nou rann li, nou pa gagn mem repons tou zanfan inn trouve. Repons la sanze dapre kriter la. Bon, mintnan, nou ena the NOT operator osi. Liv la, nou pa anvi so langaz franse. E sa, kouma nou fer? Nou al get enn kout. Bon, sa nou kapav save la, hein, nou save sa. Ok, nou donn li enn nom. Vwala. Isi, nou met li query, Q R Y, se enn prefix, nou servi query. List of French, li bizin French, F R E N C H, li bizin franse. E anmemtan, greater than 10, greater than 10. Korek? Ale, mo donn li enn nom, mo save mo query. Mintnan, mo pou close sa query la e mo pou ouver enn lot query. Vwala, pou ouver lot query, zot reaprann kouma nou fer lot query. Nou al dan create. Zot tou rapel? Create. Apre lerla, kot mo klike? Mo pe tann zot. Kot nou klike? Query design. Tre bien. Lerla, mo azout lor ki tab mo fer query? Lor book. Mo azout book. Close. Mintnan, kriter. Bon, avan mo al dan kriter, mo bizin met tou mo bann fields. Book ID, title, mo double click la, hein, author, year published, language, number of page. Ok, pages. Number of pages, mo fini mete, wi. Book format, mo fini mete. E quantity dan stock, mo fini mete. Bon, mo ti dir zot enn zafer, seki mo pa anvi li paret, mo kapav tir li. Vwala. Language, mo sanze. Bon, ki nou pe al rode dan sa query la? Nou pe al rode ki language, li pa bizin franse. Me si li pa bizin franse, mo pa kapav pa met sa field language la, mo oblize met field language. Ale, dizon book format mo tire. E mo anvi kone ki bann liv. Bon, mo al dan criteria, zot pe trouv criteria la? Right, kot language ki mo mete? Mo met not French. French la, mo bizin ekrir li parey, kapital. Ok, not French. Mo bizin met dan inverted comma. Vwala. Not French. Korek, mo ferm mo inverted comma. Vwala. E nou sey run sa, nou gete ki sa done. Vwala, liv ki pa franse, se liv angle. Zot tou inn trouve kouma li paret. Se bann liv angle. Tou bann liv angle inn paret. Me rapel bien, French enn text, akoz sa otomatik, Microsoft Access inn met sa dan inverted comma. Mintnan, mo preske ariv lafin mo klas, mo explik query. Mintnan, mo pa pou fer tro long. Vwala, sa mo fini explike. Zot bizin fer devwar, avoy mwa. Mintnan, mo ena enn YouTube channel, mo pou avoy zot sa link la. E seki pa'nn swiv klas, pa'nn gagn konpran, mo'nn al tro vit, li kapav swiv dan YouTube channel. Vwala, mo'nn konplet sa parti, sa seksion ki apel query la zordi. Demin, mo pou, non, pa demin, nou ena reklas merkredi, non? Merkredi, 9 er. Ou panse, lerla, mo pou explik forms, kouma nou fer forms, parski forms ena dan zot syllabus, li examinable. Mintnan, zot ena lokazion poz mwa kestion, e mwa, mo pe atann trouv zot bann devwar, e si mo pa trouv zot devwar, mo pou tir zot depi dan sa classroom la. Korek? Bizin pa fer devwar, pou al andeor classroom. E pou gagn pinision tou. Ok? Pou ena detention. Saturday detention tou nou pou done la. Bon, zot deza dan detention lakaz la. Ok? Mintnan, nou preske ariv lafin de nou klas. Si zot pena kestion, zot dir mwa. Si ena kestion, mo pou reponn. Ale. Mo stop sharing mo lekran. Ok, vwala, mo stop sharing. E si zot ena kestion, zot dir mwa, mo la pou ed zot. Bon, vwala bann zelev ki la. Ok, bann zanfan, si zot ena kestion, zot dir mwa, mo pou reponn zot. Si zot pena kestion, lerla nou pou dir zot orevwar. Yes. Yes. Bon, si sesion la termine, selman mo pa resi reponn li, e mo pou pran li dan lot sesion. Wi, chat inn ouver. Ok, enn minit ar zot. Mo bizin, wi. Wi, si pena laptop, ki pou fer? Ok, e I don't have laptop or computer. Bon, mo panse, wi, li kapav sey travay ar portab, li kapav fer kiksoz. Me mo pou ed zot, bann zanfan, mo pou ed zot. Kouma konfinnman fini, mo ena bann laptop anplis, mo ena computer anplis, mo pou donn zot pou servi. Ok, mo pou eseye, mo pou gete kouma mo kapav ed zot. Dakor? Si pena, pran enn tipe pasians, kouma konfinnman termine, mo pou ed zot. Dakor? Si ena ankor lot kestion? Si pena kestion, mo pou aret sa klas la, e lerla, mo pou avoy sa dan YouTube, zot tou kapav partaz sa, partaz sa zot bann kamarad.